Mangkin lakuaken kali langkung makelun. Pelungguh. Yén di tanah Bali wénten kasinengguh Naranata mautama. Dini di jagat Bali kasengguh ané madan Prabu. Prabu. Kéwala yén tanah kena marwan di sanang tanah usa. Anu dalem brengpeng, luwih kadi tedung brengpeng. Iya, di jagat maya kéngkén to. Tedungé. Yén cara raja, tedung. Raja. Brengpeng tedung. Biasané nak raja ngetisin masyarakat. Ngetisin di madan tamu, né mabalik. Raja main gedeg pasang tamu. Iya, raos sama koné tedung jagat sih, nak pengidang ngetisin. Ini tedungé ini, ya, gue. Eh, murah. Anaké beliau. Tuh. Baik. Eh, suah. Gedé bunyi cainé saya. Subuh, Pak. Wana aku, mirip subuh. Wah, awak dia. Bapak isin pembelajaran awak saya. Oh, dalam mungkut. Memang anak ibu kuda. Mapan ada hukum sebab akibat. Apa nimitané groto yang kaya mangké? Ngerti mana? Sangkaning baris olah kaya met sira tamiu ya. Ané makada gedeg, ané makada brahmantya sing ada. Sing ada né. Tamiu. Sesudah pamané nyangger tamiu. Dong, di sing menang. Aku udah ada yang suruh bupati ke main tamiu. Dong. Ayo, sing ada pelipetan kamu ke jagat. Kuliah kéngké. Benar saja munyin cainé kan. Né jani anaké buka kena. Yén sing idang mawali ka tanah Bali, uling tanah Nusa ini. Nista. Hei. Wong lari aku ngamuk. Eh, saya wajah lu bunyi. Bang sing pocol, agem-agem ci. Bang sing pocol, gedé mau balik ini. Ijo ci ngunuh kawisésan. Ijo milih pelajar. Ijo ci maguru. Tangguh pocol. Bang sing pocol, saya main, bro. Sombong. Sombong, kalau tadi raja. Di gumi cuplikan. Gumi cenik, tapi gumi cenik. Gumi cenik. Hei, campango, campango. Eh, dalam muka. Campango, aduh, kadak dalam tempurung. Sing ada istilah ané cenikan bakal nyejek ané gedé. Mirip anaké buka dalem bungkut nglarang dalem ring jagat cenik kucil. Aduh, tangkap. Hei, hei. Wah, iya, kalau cenik belum. Oh, malari. Wah, iya, berapa lama saya ini? Iya. Wih, siap. Hei. Ya, tuh makan. Eh, jadi. Amin, makan, makan. Itu mirip ada senjata. Oke, senjata saya. Suang. Kalau iya, iya, kan ngajak dalem sebut dua, ini ngajak raja dua, sing perlu ngomong senjata. Eh, bukan mulai. Gamelan dogén sebut. Eh, capai lu, eh, capai lu, Gusti. Ya, eh, capai lu. Apa, sebut Jawa? Sikat. Sikat. Kan bodoh. Eh, capai, capai, aduh, capai. Lawan, aduh. Kematian anaknya bukan dalam buku. Lawan, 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 jangan. Jangan sibuk berjalan di selangkat, selangkat. Lawan, lawan. Masih kan, no. Yang tua bisa berkarya. Yang Ya, iya. Iya. Wah, mantap, mantap, mantap. Ya, nah, lihat di filmnya slow motion nih, cek. Iya. Tuh, nih, layar, layar, layar. Lo berlaluan, man. Iya, iya, iya. Awak muda tuh mulai ngelawan hukuman, man. Oh, oh, stres. Ini beliau pecah, Cio. Pecah ini, jangan pecah, pecah. Kikis, kikis di dalam bungkus. Woi. Keras ternyata. Bang sing kontrol, nah, jadi pilih. Mulia lah. Pilih, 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 pilih malu, pilih malu. Pilih nih. Ayo. Wéh. Sakti masih dalam besar. Sakti. Aja sebut kok. Yén kéné nangkang baya wadah. Nangkang baya. Mangkin ke Betara. Betara mangkin. Ampura mangkin. Oh, tanggung-tanggung siap. Siap puputang. Ayo lawan. Ayo lawan. Kondisi munyin cainé dalam bungut. Yén sing ngidang aja lima tangan kosong. Né pusaka anaké bungut. Aduh, nah. Waduh. Nah. Tonton yéki pusakan siraké pusakan. Déwa Ratu. Né yén sing makatang kuat. Lah, né, aku menang. Cemen, cemen, lu cemen. Yén né ngenén dalem bungkut sinah, mati tetanus. Apa nama barang? Iya. Aduh. Iya. Nah, ada mau senjatanya, aduh. Hei. Iya. Eh, lawan, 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 lawan. Eh, lawan, lawan. Wah, wah, ini, wah, ini menang sakti sana. Lawan, lawan. Dua, boleh. Ah, cemen, cemen. Ya, boleh, boleh. Yén bilih-bilih. Yén bilih-bilih. Pengelocokan apa nu mangan? Ah, nu manganan pengelocokan anak ningsih gue, mah, cemen lu. Eh, itu bukan pané, ini maling. Oh, bukan pané. Eh, itu bukan pané, ini maling. Obat kejepok. Maling, lawannya, Ratu. Ini pada pemangan sana. Eh, cemen. Oh. Oh. Iya. Iya. Cemen, bos, nih. Lawan, lawan, lawan. Cemen, Mas. Wuh, saja, saja. Kita kekuatan ini, saya maju, Mas. Wuh. Cemen lu, Mas, cemen. Apa keris? Cemen lu. Dalam bungkut itu. Uduh, uduh dalam bungkut, Déwa. Dados tan sida. Iya, Ki Agung Awyagananta. Kan dayanin, dayanin, coba dayanin. Wuh. Ayo. Awang ini play, selesai. Mula sangkaning mawisésa. Jepang, kudang utusan dalem Ratu Déwa. Sing ada melipetan. Ah, itu macam-macam. Udah, tadi di dalem Ratu Déwa. Sing ada melipetan. Adi Ratu Tangki, anaké buka di jalan sorakan. Sira dalem buka kaya mangka Ratu. Rasa tan prasida titiang pacang punah pisan nika dalem sané pepacek irika ring jagat Gélgél, Ratu. Yén dadi puniki Pangéran, patemang sampun titiang, patemang titiang. Titiang tan sesida. Ijo atuh indik sang ksatria sapunika medanang pawas. Kayun-kayuné ngiring. Yén sampun séda. Mangkin ida iraga sampun rasa. Puniki kawéntenan ida iraga. Ané bakat nika. Li. Jeg ten becik manah titiang rika ring purian, jeg ngedut, jeg titiang beli. Dong sapuniki cingak tiang beli riki beli. Mula tan sida ban beli ngalang ida dalem Oh, yes, kanan. Mangkin dumun. Puniki sampun panjenengan. ring tukadé, sira uning nih. Anak pada mulan pusaka. Nggih. Ija. Nggih, patut. Yén sukses éntenang. Kén anaké. Niki, Beli. Ih, pusaka maut tamu. Ija ada unduk pusaka maut tamu, né panjenengan karang kepatihané mesti ngidang. Lumanjing ring anggan dané dalem. Beli makané. Nah, mausaha, déné kan keniang, keniang, dané Gusti Ayu, dawegé dané milik titiang masiram, ampun ping telu ento. Ring tengahing marga. Nang niki. Tapi dengan marga di tukadé. Niki agung. Panjenengan karang kepatihan, paican Ida Dalem. Nénten prasida pacang mademang ipun. Wénten karuan ané kekéné kita alang, ané jelék, bisa kok kadén patuh cara gitu. Tuh, cara kayu, tuh kayu sang. Tiang main apa penyolékan selo, siap, tiang kiwuhken rusuh. Betul. Wah, iya, itu aja sama. Yén sing sopakin, sing kawan, kéngkén penatin. Oh iya, iya, sapunika sangkaning sumenia, cuman tiang bos niki agung. Panjenengan duéné. Kawan cai. Iya, diastun jenik. Sing mungkin bakal kalah, bakal ada anu makan pikir-pikir sampai awet sopan. Daerah malu, sing ada pelih, nah, ayo, Pak. Iya, nah, sapunika sandang becik dalam usaha to larang malu yén kuwi ra usaha. Usaha. Mati. Mirip mau tahu. Man. Sangkane mau tahu. Pedalang, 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 pedalang. Wah, waduh, wah, sudah. Sanang, sanang, malu basa, sanang. Né, bukan anti-anti bapa. Ada cendekan. Ada cendekan. Né, pinaka wiwilan. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Marasa bapa nyapu kadi aku. Marasa bapa kepek ke Bambala, kepek ke Mananda, Mananda. Raden ni bapa keliputin ning sabda dini. Sap. Katikan kau kemudian mulih sastra bisa bapa punya. Marasa bapa paling ganteng, punya bapa paling bagus. Punya, udah kebisaan. Iya, bapa lah harta prana, punya. Punya, ban kesugihan. Iya. Sakéwala. Ampurayang bapa, nah kita masih kapinan kemantuan bapa sila. Ampurayang, ampurayang bapa. Sujatiné né mula ané bakalan tos anak bapa bapa. Né. Prasida bapa mulih. Ngalih. Né, buahnya sama mulih. Yén sing pelih berjang artos, bawa. Ya, ya, tapi kamu udah kau tangan kanan pusaka. Iya, iya, jadi tinggalan kenceng. Yén sing pelih berbawa artos, ya, ada pesengan kenceng sang, kenceng sang. Ya. Anaké buka bapa bakal mulih fungsi sunia nirwana. Nyada pangidih bapa né kapinan. Sekonén bapa mulih nyada pangidih bapa né jani. Apa sih? Apa sih? Uling jani tanah Nusa kita katekané malu asuhan bapa. Tanah Nusa né kelawan Bali né. Mula nak tunggil, mula nak mesik. Bali né jari bumi Nusa né. Kéwala. Kéwala. Apan sakali kautaman pitutur. Ulian aé mapejang duur batuné, ngawinang melah batu. Lu ngawinang takané mati, takané telah. Kaénang linggih pangandung panyiwiané madan pura sila. Sila kingaran batu, tengah kingaran. Kéto masih di suba bapa mulih, kaénang bapa linggih di tanah. Di subané naké Kénkén jabatané angganing ngrerama, patut ipianak maglantingan kapining ngrerama. Oh, kasan, makané mangké ketekan gelah. Lamakané sida kerta ikanang jagat Bali kulina. Rikalaning sasih kalima katekaning kasanga. Punah, gumelarakena ikanang nangluk marama. Apan anu ngrana, apan guminé sing bakal tekening baya-baya. Yén ada ngrana ané musak asik baya kena baya saranané urip-uripan. Duh, ngaran ngrana. Yén kena baka baya, wateking abadané walungan ubuhan. Duh, ngaran abadané sasak. Yén ané panca baya ngetekaning wateking manusia, duh, ngaran gering, nah, mau enak. Melaang jani dasarin, ban muka karayanya, kiwala, rikalaning mayadnya, duh, yang mejodoh. Dong uyutan. Yén mayadnya, pang sing mayadnyané kaliput dening rajah taman. Kanu yari kang yadnya yén kasebut dening rajah taman. Dama wedi juga kang yadnya. Amun kén ngluwur nyen Wisulinggih, amun kén ngluwur wéda japa mantran pemangku. Yén ngelah gaé, ngelén-ngelén ulah, waluya banten ento ngangkut. Ke apa adané, ke kawah. Makan ora kok jago pesan. Wis karena saja. Mangga. Ratu Dalem Bungkut ngeredane. Ratu, Ratu Dalem Bungkut. Yén kadi puniki penikan Ratu. Sayuwakti Ratu anglarang panca paramining kabeh tatkala Ratu matek ngaku mendapat Narada marawan penikan jagat. Lah, iya. Bewalo pang sing pocol yen Ratu. Gelarang dadi pada gelarang. Darmaning Kesinatri. Apa? Soang Kesinatri menang. Betul. Aduh, ada di kanang ranang kan. Nah, nah, jani sekolah anak ibu kok beli. Nah, jani pada dengan kawisésan. Pang sing bapa suba tua nganggon macenik-cenikan. Jani. Nah, nah. Jani, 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 jani. Oh, pang sing isi nganggon. Ratu sari sinatrio, wadah patut. Sing sari. Ratu Dalem Bungkut, Dewa. Manut kadi penikan Ratu, maring siwa duaran, anak buka titiang, bakal genahang titiang. Lama kan datang pada waktu tadi. Jangan waktu. Nanti lama tuh. Satrio, sawika, kakang. Oke, siapa? Itu sih, Aku nek kamu. Iya, ini kalau rasakan dalam buku lah. Oke, siapa? Kalau kamu makan, makan itu. Ini jani. Manut gue itu, oh, jani, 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 kesan jani. Ini jani, kalau rasakan dalam buku. Iya.